portion to singo block ta miyambu khoramjari hajik aina miyambu utorisina angang ba machugi Raniphee dup asiga leire angang ba machugi Raniphee dup asiga leire Fanek asiga leire Raniphee dup asiga leire Fanek si Fanek phidup se kari gumana miyamna apamba yauradi miyam comment tauna haibirau miyam Raniphee dup se border yauri yamna phajjai machu se angang ba machuni Raniphee dup siga matching Fanek sisu yamna phajjai asina yeluga angang baga asisu angang baga yeluga leirongi design sina pink color gi design su jauri leigi yam phajjai miyam asigana blue color gi leigi design su yauri mayamna hajik uriba asiga leire Raniphee dup asiga leire Fanek kari gumana miyam apamba yaurdi miyam comment tauna haibiro channel siga anobo oradi like follow share mutan to thokpiro YouTube tana orega subscribe to thongna thambiro new collection lakani ataisu hajikti wedding gi season ni mayam ado mayam ataisu new collection lakani ningti up to date pirakani mayam soidana follow to thongna thambiu ataisu new collection lakani adugi matungda ai ningti gi amamam tauna mayambu utkani